Ay, ay, ay. Donc, azul fell-awen, azul d aḥmayan akk wid aɣ-d-ismeḥsisen, wid aɣ-d-ittabaɛen. Kan waḍragi. Génie. Donc, azul fell-awen, azul d aḥmayan, azul akk wid i ɣ-d-ismeḥsisen, azul wid i ɣ-d-ittabaɛen. Azul Iqbayliyen, Tiqbayliyin, timɣarin, imɣaren, iqelwuca, akraren, ikanaren, iyuzaḍ, imcac, iɣyal, iqjan, akk Leqbayel, akk ayen yettɛicin di tmurt taqbaylit. As-iniɣ azul d aḥmayan. Donc, azul fell-awen. Bɣiɣ, sɛiɣ tlata les points ad hedreɣ fell-asen. Yiwen le point d wagi. Yiwen le point d wagi. Ad kmaṣaɣ kan deg-s. Akka ma akken teẓram, Leqbayel akk ttruḥun ar ccɣel-agi. يحسدون الناس، أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله؟ أم يحسدون الناس؟ يلا، سمعك، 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 سمعك. شحال من عام؟ غتقول لي شحال من عام وانت تتعطل الزواج؟ ما عرفتش. وغتعرف دابا. يلا. أينما تكونوا يأت بكم الله، إن الله على كل شيء قدير. أينما تكونوا يأت بكم الله. موت، موت يا عبد الله، يلا. هز يديك فوق، قول أشهد أن لا إله إلا الله. يلا. دابا، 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 دابا. دابا، دابا، يلا. هز الفوق، فوق، فوق، راه غنشدك شدة وحدة. سمعتيني؟ تعطل الزواج، تعطل الجمال، غنقتلك في هاد الجسد. يا عدو الله. Ay d-inim, yeɛni, j'aimerais bien am yergazen-nni iɛemmden, wwin arraw-nsen ar wigi bac ad d-ḥlun, est-ce que ḥlan-d neɣ ala, wwin tiḥdayin-nsen, yessi-nsen, lɛibad am wigi, est-ce que ḥlant-d neɣ ala, am tlawin-nni yettruḥun ar ɣur-sen, est-ce que teḥliḍ neɣ ala, neɣ mazal-ikem akkenni? Est-ce que dɣa tufiḍ iman-im deg wasmi tettruḥuḍ ar ɣur-s? Mačči deg wammas d akessar, deg wammas d akessar, ẓriɣ ad tafeḍ iman-im. Ṣṣeḥ, la vérité, ma xi thelkeḍ. Ikcem-ikem lweswas, ikcem-ikem lǧen, ikcem-ikem cciṭan. Ah, xi tettruḥuḍ ar dagi. Est-ce que, yeɛni, ad tmeyyzem ass-agi, cḥal ayagi tura i tettukellaxem, i tettukellaxem, ay Iqbayliyen, ccwaṭen am wigi, mazal tettamnem-ten, mazal tettabaɛem-ten, ahat ar ass-a n wussan. Acḥal srewten, acḥal xedɛen, ama d tameṭṭut, ama d argaz, acḥal iqelwuca ččan, acḥal iyuzaḍ, acḥal tmellalin, acḥal iṣurdiyen wwin. Est-ce que yelha, yecbeḥ fell-awen ay Iqbayliyen akk wannect-agi? Tettamnem s lxurafat-agi, tettamnem s lxerṭa-agi, tettamnem s ddin n cciṭan? Adɣa, yeɛni, ma ak-inin ikcem-it cciṭan, i Ṛebbi ur yezmir ad d-issufeɣ cciṭan-agi? Ilaq d ccix ad d-issufeɣ cciṭan-agi, neɣ lǧenn-agi? Yak d Ṛebbi i k-id-ifkan. D Ṛebbi i t-id-ifkan ula d netta. Yak yezmer-asen akk normal. Ah, ufan-d ixbizen ara kelxen. Donc, meyyzet ciṭuḥ. Tagi d yiwet. Tis snat, ad nruḥ anda nniḍen. Ar wigi, ar Leqbayel, neɣ ar lmuslimin, wigi yettarran iman-nsen d inselmen, kul awal ihedder ɣef tneslemt. Ahaw kan, nekkini aql-i ur ssineɣ ara tineslemt, ah. Ka wen-d-iniɣ acu xemsa arkan lislam. Ila lḥiǧ, ila Remḍan, tella tẓallit, Acu nniḍen daɣen? D ay ssneɣ, ɛla kulli ḥal, d tid tettuɣ, mi ssneɣ-tent. Mi i wigi yellan, nekk mačči d inselmen, yerna ssneɣ-tent. I wigi yellan d inselmen, ur ẓrin ara d acu d xemsa arkan n lislam. Yerna ɣran akk, Allah ibarek. أركان الإسلام. إسلام. صدقة ولا حاجة كيك. لا، ركن إيمان. غلط. زدت على روحي. عاونها، ما يسالش. شنو هو ركن من أركان الإسلام يا باشا؟ والله ما نعرف. ربي. ما نعرفش. ركن البيت. لا، والله ما نعرف أخوي زمان. جملة. حتى معلومة. حتى معلومة. يعني مظلة دينية، يعني ما نعرفش. ما نعرفش. أول ركن من أركان الإسلام. أول ركن؟ ما يصيرش تقول لي عليه السؤالات على بعض وهكا، ما فهمتش. اش فما يا أخي ولا كان تنجم تجاوبني خويا؟ أول ركن من أركان الإسلام. Donc, et pourtant, deg mi ara d-kkren di lakulat-nsen, Lezzayer iḥfan, anda akken ttɣiman i tlata yid-sen ar ṭṭabla, neɣ ttɣiman di lqaɛa, qqaren tarbiya ddiniya, tarbiya islamiya, d wi akk i d imezwura. Xemsa arkan n lislam ur ten-ssinen ara. Ayɣer? Xaṭer ha-ten-a d warraw Iṛumyen, arraw n legwer, lakul-nsen, ha-t-an lakul n yinselmen. Akkagi, rǧu ad d-iban bien. Ha-t-an lakul n yinselmen. Tlata yid-sen di ṭṭabla, wiyaḍ di lqaɛa. Tarbiya l-islamiya, ha-tt-an tarbiya l-islamiya, d acu d-tawi? Ulac amkan di la classe. Yerna ur ssinen ara xemsa arkan n lislam. Ayɣer? نواب تاع الميرا هنا، كثر خيرهم، بارك الله فيهم. الشيضات. مع الغيابات. هذا مع النواب، بارك الله فيهم. ثلاثة في طاولة. ثلاثة في طاولة. 55 تلميذ. 55 élèves. 55 élèves en 62 daxel la classe. 55 élèves en 2022 daxel la classe. Annaɣ a Rebbi ma lhant tigi. D acu ibeddlen? Nekk cfiɣ, nessawaḍ alamma d 60 daxel lakul, le primaire. Le collège, ça va. Mais le primaire, nessawaḍ-itent. En 62, 75, 76, 77, 78, 79. Akka. Après, sneqsen tarwa, lɣaci. Uɣalen ttarwen kan sin. Après, yettneqqas ciṭuḥ, ciṭuḥ. Nekkni s Leqbayel, mi Iɛerbuben-agi ttarwen. Ad tiwtal i sɛan. Ad iwtal. Kul ccher ad d-tḍegger yiwen. Ur ẓriɣ anda t-id-tewwi diɣen. Taw ẓẓher kem ad mmi-k neɣ ala. Alors, 62 i tefra lgirra, 63 n warrac di la classe, ttɣiman di lqaɛa. En 2022, mazal le même problème, il n'a pas été réglé, il n'a pas été résolu. Pourtant, c'est une chose facile. Ma txeddmeḍ i dderya-k, ma yella d tamurt ixeddmen i warraw-is, mačči ɣer leḥbus i ilaq ad ten-nettawi, ma neṭqen-d nnan-d berka, basta. Voilà, wagi d ayen meḥsub n diri, d ayen ur nlaq ara. Ha? 63 تلميذ. 63 élèves dans la classe. 63 تلميذ مع الغيابات. ها. ها النواب تاع البلدية معنا. Ha-t-an a sidi, acu tebɣam nniḍen? 62 ar ass-agi, ara wen-qqareɣ kif kif. Mais 62 i teffeɣ Fransa, 62 i teffeɣ Fransa di Lezzayer, ha-ten-a d warraw-is amek i d-ggran. s les ordinateurs, kul yiwen s ṭṭabla-s. Kul yiwen s ṭṭabla-s. Ad d-nernu yiwet lḥaǧa nniḍen. Ha-tt-an tineslemt-nni wen-sseḥfaḍen. Ha-tt-an tineslemt-nni wen-tesseḥfaḍ l'Arabie Saoudite. Tagi di l'Arabie Saoudite i teḍra. Kksent lḥiǧab tlawin. A tura les Algériens akk ad ttawin lviza ar dihin. A surtout mi llant tlawin. Ɛyan inselmen algériens. A les musulmans kabyles, a les musulmans algériens, ɣiwlet, ɣiwlet ar l'Arabie Saoudite. A qwant tlawin. A tura ẓriḍ, adieu Fransa, wellah ma tekkam-tt-id ar Fransa tura. Wellah ar ttazzalem akk ar l'Arabie Saoudite. Yerna cfut ay atmaten, cfut. Ma tuɣalem ad twalim, wellah ar Fransa, ar tectiqen Algérie, ara d-yasen ar dagi. Imi kksen lḥiǧab deg wayenat, di l'Arabie Saoudite, ad twalim tiḥdayin amek xedment, ad twalim tiḥdayin amek, eh ben, tout le monde va courir à l'Arabie Saoudite tura. Tout le monde va courir à l'Arabie Saoudite. Ad s-d-nɛiwed bac akken ad teslem bien, azekka, azekka ad tafeḍ la chaîne, ha-tt-a teḥdayin n l'Arabie Saoudite tura. Aqerru ɛeryan. D lqanun, ah. C'est une note i d-yeffɣen. Ha tura, ha? Ha tura ẓriɣ ad tettruḥum ar din ad tawim lviza ay inselmen. Ha tura ad tettruḥum ar Lkaɛba, d tazzla. Mačči ar Lkaɛba, ad tettruḥum d iḥewwasen. Niqal tettruḥum ar lḥiǧ, après tesnulfam-d lɛumra, tura ad tesnulfum, ha? Acu ara tesnulfum tura? Ahaw kan. Touriste. Lviza touriste. Truḥem akk les touristes à l'Arabie Saoudite. Ha? Ad tesɛum akk double nationalité tura din. Ha? Meḥsub l'Europe-agi akk mačči d tiḥdayin ad d-ruḥen. Wellah ma tekkam-tt-id. Wellah ar ɣef laǧal tlawin akk i d-tettruḥum ay inselmen. Wellah ar ɣef laǧal akk tlawin i d-tettruḥum. Ahan tura ihi. Atan tura llant di l'Arabie Saoudite, ɛeryan, yerna sahlent maḍi tidak. Mačči am tigi, tigi n dagi weɛrit. Yella lqanun. A dinna ulac lqanun. Tzemreḍ ad taɣeḍ rebɛa, tzemreḍ ad tezzuɣreḍ, tzemreḍ ad tewteḍ, kullec. Ahaw kan tura ay inselmen Algérie, ad ken-nwali anda ad tḍelbem les visas. Adieu Fransa. A Fransa, Macron, ad tectiqeḍ en Algérie musulman di tmurt-ik. Wellah ad tectiqeḍ. Ruḥ, ruḥ l'Arabie Saoudite. Même l'Iran, hein. Même l'Iran, atan kksent akk lḥiǧab, kullec. Baba, ma tṣaḥem diɣ ɣer l'Iran, hein. Atan dayen. Qwant tlawin din. Aqbayli aḥeqqani. Ad wen-d-mleɣ ay atmaten yiwet n l'image. Teqqarem kunwi tineslemt, neɣ mi inselmen, telham kunwi. Telham kunwi. Inselmen ad d-yafen la poubelle deg ubrid. Uli ad tt-yekkes, ad tt-yerr rrif. Issenɣel la poubelle-nni, yewwi abidun-nni. Ha-t-a ay atmaten, d inselmen, ha-t-a. Yak nwal. Yak nwal. Yak mačči nekk i t-id-ifilmi. Ha-t-a. Ha-t-an yewwi abidun. Ha-t-a. Ha-t-an. Yufa-d abidun i lqaɛa. Hop, issenɣel-it. Ay yewwi-t. Ad yestenǧi yes. Ha? Lha tneslemt-agi nwen. Nnaḍafa min liman i xqat. Ttuɣ. Même takerḍa min liman. Sserqa min liman diɣ. Aḥlil. Alors, diɣen ad teẓrem belli nesɛa Leqbayel un partout, deg Imaziɣen n Niger, d tameɣra-nsen s tqendurt n Leqbayel. C'est un plaisir, twaliḍ ccɣel-agi. Ad nruḥ ar yiwet lḥaǧa nniḍen i yeɛnan, c'est comme une conclusion kan akkagi. Donc, nenna-d belli inselmen ur ssinen ara xemsa arkan lislam, et pourtant kul ass qqaren di lakul, qqaren di leǧwameɛ, ccix ay yettɛeggiḍ kul ass, ddin n Ṛebbi Muḥemmed, ssufɣen leɛqel i lɛama. S kada wa kada leǧwameɛ, s kada wa kada tẓalliwin, s kada wa kada les cours di lakulat, di zzawiyat, ddin n Ṛebb, les jeunes ass-agi, acu d xemsa arkan lislam ur yeẓri ara. Ur ẓrin ara akk. C'est pour vous dire que c'est bidon votre islam. Alors, sɛiɣ tlata leḥwayeǧ nniḍen. Alors, teẓram akk belli, donc, rendez-vous demain, le tribunal de Cherraga à Alger pour défendre nos confrères Kader Houali, Sofiane Dekkal et notre ami Salim Chayet, les parties civiles contre Naïma Salhi, accusée. Teẓram akk belli ils ont accusé, enfin, on a tous accusé lalla tafunast-agi, winat, tafunast-agi n Waɛraben, ur tettarew, ur tetteẓẓeg. Donc, azekka ara yili ccṛeɛ-nsent, ccṛeɛ-is tagi, ilaq ad truḥem akk ar tribunal, ad tferrǧem di Cerraga. Ruḥet ad tferrǧem, ad aɣ-d-tawim lexbar. Ad nwali ahat ad tt-skerfɛen kan syin, ad tt-awin ar lḥebs direct. Dɣa d lferḥ-iw ad wen-d-ceḍḥeɣ. Ad nɛeddi ɣer wayet nniḍen diɣen. Donc, bravo les femmes iraniennes. Kksent lḥiǧab-nni. Donc, tella yiwet la photo ceggɛen-iyi-tt-id. C'est une photo. C'est la photo, la squelette, une squelette de la reine du Hoggar, la reine Tinhinan. Donc en 1926, le studio parisien produit des images de fouilles dans le désert saharien, près de Tamanrasset. Il s'agit de la découverte, en octobre 1925, d'un tombeau renfermant le corps d'une femme attribué à la reine du Hoggar, Tinhinan. Donc, Tinhinan-agi, nekkni ur tt-id-nettader ara aṭas, teẓram akk, mḥan akk laṣel-nneɣ, mḥan akk l'histoire-nneɣ. Donc, wagi tt-id-iceggɛen, s-iniɣ tanemmirt-ik. Donc, ḥader ad tettum, nesɛa la reine Tinhinan diɣen. Mačči d Dihya kan i yellan, tella ula d Tinhinan. Et ça date pas de hier, c'est des ancêtres-nneɣ. Uqbel ad ilin d inselmen, akken qqaren widak, ufiɣ-d lejdud-iw d inselmen, lejdud-ik ils n'ont jamais été musulmans, a gma. Donc, Tinhinan, ufan-d inat-agi, ufan-d aẓekka-ines, iɣsan-is. D yiwet lḥaǧa nniḍen daɣen takit. Yella Mass Ferḥat Mhenni, Mass aselway n tmurt taqbaylit, il est candidat au prix Nobel de la paix. Donc, plusieurs personnalités politiques internationales ont soutenu la candidature du militant kabyle Ferhat Mehenni au prix Nobel de la paix pour 2022. Donc, teẓram akk Ferhat, plus de 50 ans de combat pour la démocratie, pour la liberté, pour le peuple kabyle. Il a été arrêté 12 fois par les autorités algériennes. Exilé en France, Ferhat Mehenni a créé en 2002 le mouvement pour l'autonomie de la Kabylie, reconverti en 2010 en mouvement pour l'autodétermination de la Kabylie, MAK. Donc, ce mouvement mène depuis des années des luttes pacifiques pour le droit du peuple kabyle. Pacifique. Mačči am nekkini, ha? Nekkini ulac pacifique. Nekk d taqabact. Voilà, donc, Mass Ferḥat, nettmenni-as akk ad d-yawi le prix-agi. Ça sera un honneur pour toute la Kabylie, pour tous les Kabyles, parce que wagi, xas ur k-iprésenter ara, neɣ ur testeɛrfeḍ ara yes en tant que président, cukkteɣ testeɛrfeḍ yes en tant que créateur des droits de l'homme en Algérie, testeɛrfeḍ yes en tant que chanteur, testeɛrfeḍ yes en tant que une personnalité politique yeɣran, ifehmen, xir les ministres-nwen, xir n Tebboune-nwen, xir n wigi akk i tesɛam akkagi, xir Leɛmamra, c'est quelqu'un i yeɣran aṭas, i yesɛeddan lḥebs diɣen, ma ur testeɛrfeḍ ara yes-s. Keččini ahat jamais tɛeddaḍ-d ula rrif n tewwurt n lḥebs, netta wwin 12 iberdan. Ma ur testeɛrfeḍ ara yes-s, kečč d mmi-s uḥerki, netta baba-s, d tilawin i t-imeḍlen asmi t-nɣan Iṛumyen. Donc, jeɛleɣ aṭas, Ferḥat-agi aṭas i yellan deg-s, aṭas Iferḥaten i yellan deg-s. Ma ur tḥemmleḍ ara yiwen, ad tḥemmleḍ toujours yiwen nniḍen. Voilà, tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen, j'espère que ur ẓẓayeɣ ara mliḥ fell-awen. D ayagi sɛiɣ ad t-id-iniɣ. Meɛna, acu yessewhamen, ay atmaten? أول ركن من أركان الإسلام. أول ركن من أركان الإسلام. Terwel. إسلام. Attan mutaɛǧiba rrif-s. لا، ركن إيمان. إيمان. غلط. فزت على روحي. عاونها، مساء. شنو هو أول ركن من أركان الإسلام؟ يا باشا. والله ما نعرف. ما نعرفش. ركن البيت. لا، والله ما نعرف أخوي، سامحني. Ha d ass ad tesker tura. Ha-t-an les résultats n lakul-nwen, ya Si Tebboune, ya Lɛerbub, ha les résultats تاعكم, ya lmuslimin. Voilà les résultats n warrac-nwen, anda tessawḍem sfesden akk lḥayat-nsen s tterbiya islamiya. Ha? Ccix lǧameɛ, Akbar, akbar, akbar. Ddin n Ṛebbi-nwen terwim akk taswiɛt. Pour rien. Personne ne vous a écouté, personne n'a rien pris di lakul-nwen. D lɛib ameqqran. Faut revoir. Ɛawdet, ɛawdet. Ɛawdet lbarnamej-nwen, ɛawdet. Ɛawdet, mačči d les Kabyles kan i d aproblème-nwen. Ḥa tesɛum apruji n lakul, ḥa tesɛum apruji n luzinat, apruji n tmurt, apruji n warraw-nwen, n warraw n warraw-nwen. Ruḥet ad txedmem ddunit akken ilaq, akka vous êtes responsable. S ddreɛ, s trafic. Vous êtes tous des faux et usage de faux akken tellam. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen.